引かれます。肩を出す。手はこのくらい。突き上げるんですね。持ち上げない。で腰は下がる。こっちで打った手がすごい。これで2回目。しっかり腰を。出しながら。しまったら肩を後ろ切って一旦前で押さえて、これはこう柔軟に鍛えるためにこれは行います。腕も全部どこか起点があります。それを攻めるんですね。それを攻める。You mustn't go to the other person's strong point. Go to his weak point. だから、There's also training like this position. This is third control. Here you turn around. 非常に弱いところを常に警視庁ではですね。Also in the Japanese police force they use this. こうやって押さえて2人でもできる。If it was two people, you can close them down. 合気道で実習したらですね。That's why in Aikido they developed this. これで押さえられる。With this one you can close a person. これでこう押さえられて。And as you close it, you can take them away. こういうとこ持たれても大丈夫。ね、持たれた場合ですね。まあ腰をしっかり持ってます。Now all the four people are holding very しっか strongly. り持ってます。古くも。斜めだから。You have to come from the side. Katanaも同じ。Even if you raise your hand, it's the same situation. こうやって。こういうふうに動いておればこうついてきます。 For example, when it's held like this. それもさっき言った足、腰、力の動作、それから重心の移動ということにおいて強い力が出ます。これがこうついてきます。それでね、それがためにこれはちょうどこう伸びきった状態ね、相手の手が。その時にポンとこう合わせる。足でもこう出します。足の指ですね、この親指。With a big toe. はい。そうするとこれが自然にしながる。This is a こ natural れも重 move. 心の移動ですね。 Just push your balance forward. 引けない。ね。しっかり持ちます。で、ペッと。持たれてもペッと。これがこうなるとほれ頑張っちゃう。If you do it in this position, in this way, it won't be effective.